Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Molweni, boom, kapina matrate another video. If it's your first time seeing this video or seeing this channel, you are definitely welcome to hit that notification bell and also subscribe. If you are a regular, you know already what to do, my papa. Please comment down below and also like the video. Share. Mamela ke masuleni ulu njengesiqhelo ulisa ulandon Married at First Sight. Married at First Sight ishow edlala ku-DStv guys. Oh okay, Married at First Sight ke natsho guys, I think the show is scripted. So zuve guys. Drama after drama jonga ngoku bekade uThemba noNelisa be-right guys, i-favorite couple yethu. Hayi guys, uSponono uSponono umama wabantwana bakaThemba. So uthi umama wabantwana bakaThemba yena noThemba bebesajola, balala ebhedini eyi-1, bahlala endlini eyi-1. Uye ku-Married at First Sight wabe esithi uyo-actor kuba efuna indumazi, ufuna uba famous. Oh okay sure. So xa ibona uSponono uba okay le nto aya escalator mosabantu hayi iyaqhubeleka le nto yabantu, okay hayi nto yabangena ngodlu. Oh okay, waya ku-producers uba ana guys yini khona nje into endifuna ukuyicacisa endifuna uyiclearisha guys. Yabona uba kuthiwa idilulu ngumntu okanye being delusional is a person, uNelisa guys. So laa ntombazana isasifika by her man, isasifika noThemba during this hard time kaSponono. Guys, angeke laa show, ngeke ngomdlalo kamabonakude, ngeke i-scripted guys, ayonyani, akekho umntu angaphola kanjeya guys. The way uSponono bephole ngakhona, hayi, it needs to be studied sana ewuso. Impolo yakhe soze guys, soze. NoNelisa, level of delusion anayo, ngeke guys, ngeke guys. You don't even like ask necessary questions but oh okay, man guys, ngeke. Ikhona into e-off, ikhona into e-off, ikhona into e-off. Uyothi ngakutshela, I told you, ngakuxelela. Ngeke guys, never. It's either nguNkululeko noMakoto baseqongeni. Siyeke yaloa lafethi boom boom, dadlalo uThepho noPalisi. Sike siyeke kancinci yami, hayi sibayeke barest. Besithi sareste kule kungena le, hayi jonga iproducer yabo ayilali, hayi sebenza uxakeka guysini. Content ayayijisha straight but ke ngosi more cause like why guys. Yo man, ayikho authentic tu, ayikho authentic, andifuni uxoka. Asoze uphole olwaa hlobo lukaSponono noNelisa like no guys. Okay, bye.